Ногӕй та байрайут. Адӕймаджы зӕрдӕ куы барухс вӕййы цавӕрдӕр цинӕй, уӕд йӕ фӕндӕгтӕ дӕр свӕййынц фарнхӕссӕг. Уый цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын? Ахуыргӕндтӕй, стӕй райгуырӕн бӕстӕйы истори чи зоны, уыдонӕй арӕх вӕййы фехъусын нӕ фыдӕлты тыххӕй диссаджы историтӕ, цаутӕ, хабӕрттӕ. Уыдон цӕуыл дзурынц? Тынг нӕ фӕнды базонын, нӕ рагфыдӕлтӕ цавӕр уыдысты, куыд хъуыды кодтой, цавӕр дарӕс дардтой, иннӕ адӕмтимӕ сын цавӕр ахастытӕ уыди, ацы фӕрстытӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртыл нӕ зӕрдыл дарӕм абон дзуаппытӕ райсдзыстӕм. Куыд уынут, уымӕ гӕсгӕ нӕ абон нӕ фарны фӕндаг акодта Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университетмӕ. 2014 азы ам ӕрфысым кодта Аланийы рагзаманты музей. Уӕдӕ цоммӕ фенӕм уыцы хӕзнатыл андзӕвӕм. Нӕ сӕйраг университетӕн бындур ӕрӕвӕрдтой дыууын фыццӕгӕм августы 1902 азы куыд Теркаг зылды адӕмон ахуырады институт. Уӕд дзы дыууӕ факультеты – ӕхсӕнадон историкон ӕмӕ физикон-математикон. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы бӕрзӕндтӕм хизгӕйӕ йын 1939 азы саккаг кодтой Хетӕгкаты Къостайы ном. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕгимӕ ивта ӕмӕ рӕзыд ахуырады ацы куырдадз. Абон дзы ис 17 факультеты ӕмӕ фӕндзай дыууӕ кафедрӕйы. Ис ын бастдзинӕдтӕ фӕсарӕйнаг университеттӕ ӕмӕ наукон иртасӕн центртимӕ. Музеймӕ бахизӕн ис Бутыринайы уынджы рдыгӕй. Ӕхсызгонӕй йӕ ссарӕн дыккаг уӕладзыджы. Йе истыл фӕтыхстыстут, уӕд ам диссаджы хорз адӕмтӕ кусы, ӕхсызгонӕй уын ӕй равдисдзысты. Ӕрмӕстдӕр бафӕрсут, музеймӕ бахизын кӕцырдыгӕй ис. Ахуырадӕй уӕлдай ма ам стыр ӕргом здӕхт цӕуы ӕхсӕнадон куыстмӕ. Зӕгъӕм, университет ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны истори ӕмӕ археологийы институты проект «Аланийы рагзаманты историйы музей». Раиса, дӕ бон хорз. Фарны бынӕтты Гас цу. Гайттӕр ма саккаг кодтат нӕ музеймӕ ӕрбацӕуын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис нӕм фарстатӕ, уыдон баст сты нӕ рагфыдӕлты историимӕ. Ӕмӕ нӕ уырны, уӕ экспозицийы фӕрцы дзуаппытӕ райсдзыстӕм абон. Ис гӕнӕн? Цӕуылнӕ бафӕлвардзынӕн. Табуафси. Мӕнӕ ацы хӕзнатӕн археологтӕ ссардтой Уӕллаг Хъобаны, ис дзы ахӕм бынат, мыстулӕгты лӕгӕт, зӕгъгӕ, ӕмӕ зӕххы дӕсгай цъары мӕнӕ цыма мӕнӕ аргъау куыд вӕййы, афтӕ бацӕттӕ кодтой абоны фӕлтӕртӕн, цӕмӕй зоной абоны фӕлтӕртӕ уыцы рӕстӕджы фыццагон адӕймаг куыд цард, уой. Палеолитӕй мезолиты хсӕн уыди 12 мин азы, ома йӕ фӕлдзӕуӕн рӕстӕг уыди 12 мин азы. Ӕмӕ мӕнӕ ам цы артефакттӕ уынут, уыдон та нӕ археологтӕ ссардтой Куырттаты комы, ис сӕ ахӕм бынат Саулӕгӕт, зӕгъгӕ. Стӕй Мӕздӕджы ис хъӕу Комарова, уым дӕр цыдысты къӕхтытӕ. Мӕ кӕд палеолиты цы дзаумӕттӕ, палеолиты рӕстӕг цы дзаумӕттӕ конд уыди, уыдон сты адонӕй бирӕ егъаудӕр ӕмӕ хуындысты макролиттӕ. Адон та хуыйнынц микролиттӕ, ома бирӕ къаннӕгдӕр уыдысты. Ӕмӕ дзы алы дур дӕр уыди цӕйдӕр тыххӕй конд. Ӕмӕ ма мӕнӕ ӕрбакӕсут хорзӕхӕй, мӕнӕ ам фӕзындысты ахӕм предметтӕ. Ацы сыкъатӕ хъӕдын фӕлгӕты, сыкъа фӕлгӕты адонӕй-иу рауади кӕнӕ кӕрдтӕ, кӕнӕ ӕхсырфтӕ. Мезолиты рӕстӕг фӕзындысты базарадон ахастдзинӕдтӕ ӕрмӕст ӕнӕхцайӕ. Мезолитӕй неолиты хсӕн уыди 8000 азы, ӕмӕ ам мах дзурӕм неолиты революцийы тыххӕй. Уый уыди ӕппӕты вазыгджындӕр цау адӕймаджы царды, уымӕн ӕмӕ адӕймаг сси ӕппӕты вазыгджындӕр цау адӕймаджы царды. Адӕймаг бирӕ цӕрӕгойтӕ систы хӕдзарон, адӕймаг зайын кӕнын райдыдта бирӕ хоры хуызтӕ. Культурӕ фӕзынди, иу ныхасӕй. Ну, культурӕ, ну, адон дӕр культурӕ сты. Адон дӕр культурӕ. Адӕймаджы къухӕй цыдӕриддӕр рацыди, уый культурӕ у. Ам та бирӕ цӕрӕгойтӕ систы хӕдзарон. Ӕмӕ мӕнӕ палеолиты рӕстӕг ӕмӕ мезолиты рӕстӕг уыди хӕдзарад, фӕлӕ нырма фыццагон адӕймаг палеолиты ӕмӕ мезолиты рӕстӕг ӕрдзӕй иста ӕппӕт дӕр, йӕ бон кӕнын ницы уыд. Цыппӕрӕм мин азы фӕзынди ӕрхуы. ӕрзӕт. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг хуыйны энеолит. Мӕнӕ ма ӕрбакӕсут, фӕзындысты ӕрхуыйӕ конд дзаумӕттӕ дӕр. Уӕдӕ фӕзындысты ӕлыгӕй конд дзаумӕттӕ дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ ацы ӕлыгӕй дуры сӕстыты уынут хуынчъытӕ. Уыцы рӕстӕджы фӕзындысты ахӕм дурынтӕ, кӕцытӕ уыдысты уазалгӕнӕнтӕ. Ома адӕймаг афтӕ дард ацыди Холодильника прототип. О, холодильника прототип. Ома холодильника уазалгӕнӕнтӕ фӕзынди, ма уыдон ӕхсырӕн, цыхтӕн, ӕндӕр бирӕ тӕнгъӕдтӕн, бирӕ тӕнгъӕдтӕн. Ӕмӕ ам Кавказы зӕхх, Кавказ сси райрӕзт металлургон центр ӕмӕ рапарахат сты базарадон ахастдзинӕдтӕ Фӕскавказимӕ, Ныгуылӕн Азиимӕ, Скӕсӕн Европӕимӕ. Фӕзынди, цард ивын райдыдта, хӕцӕнгӕрзтӕ, хотыхтӕ, ну хотыхтӕ, кусӕнгӕрзтӕ дӕр систы бирӕ ӕнаипдӕр. Фӕзынди пирӕны ӕмӕ тынуафыны куыст цыппӕрӕм миназы. Уый уыди стыр ахъаз адӕймаджы цардӕн. Фӕлӕ ам иу фиппаинаг ӕрхуыйӕ конд дзаумӕттӕ арӕх кодтой сӕтгӕ, арӕх кодтой сӕтгӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццагон адӕймаг хъуыды кодта, уӕдӕ цы ис кӕнӕн, цӕмӕй уыцы дзаумӕттӕ сӕтгӕ ма кӕной. Ӕрхуыйӕ конд дзаумӕттӕ арӕх кодтой сӕтгӕ ӕмӕ уӕд адӕймаг уӕлӕмхасӕн ӕрхуымӕ ӕфтыдта сурьма ӕмӕ мыслиаг. Ӕмӕ мӕнӕ ацы ӕртӕ витринӕйы, ӕртӕ витринӕйы цыдӕриддӕр артефакттӕ ис, уыдон сты бронзӕйӕ конд, бронзӕйӕ конд. Райдианы бронзӕ, астӕуккаг бронзӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, хъобайнаг бронзӕ. Мӕнӕ ацы бронзӕмӕ ма ӕрбакӕсут, цӕмӕн ахӕм тарбын сты? Уымӕн ӕмӕ ӕрма Куыд загътон, афтӕмӕй Суримӕ, Мысиакмӕ ӕрхуыйы ӕмтад ахӕм тарбын бронзӕ лӕвӕрдта, фӕлӕ уӕддӕр уыди бронзӕ бирӕ фидардӕр ӕмӕ ӕнцондӕр архайд адӕймагӕн. Стӕй ма иу фиппаинаг, уыцы рӕстӕджы нӕма уыди тайынгӕнӕнтӕ ӕмӕ иууыл бронзӕ дзаумӕттӕ дӕр конд цыдысты хуымӕтӕг мадзӕлттӕй. Ӕмӕ мӕнӕ куы ахъуыды кӕнӕм, цы у истори? Истори у дугты ӕмӕ адӕмты ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ мах цардӕн, ӕвӕццӕгӕн, стыр ахъаз баисты мингай азты дӕргъы цы адӕмтӕ цардысты, уыдон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ цы знӕмты кой скодтон, уыдон дӕр се вӕрӕн бахастой нӕ абоны царды уавӕрмӕ. Раисӕмӕ хъусгӕ раст цыма историйы чиныджы сыфтӕ фӕлдахыс. Ацы витринӕты ирдӕй ӕвдыст цӕуы рагон адӕмтӕ дурын дугӕй бронзӕйы дугмӕ куыд рахызтысты, уый. Индоевропейаг адӕмтӕй куыд рахицӕн сты индоирайнаг адӕмтӕ, аритӕ. Уыдон дӕр дугты цыдимӕ фӕхицӕнтӕ сты, фӕзындысты индиаг ӕмӕ ирайнаг адӕмтӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй мах стӕм ирайнаг адӕмты фӕдонтӕ. Дурӕй конд гӕрзтӕ сабыргай бронзӕйӕ райдыдтой аразын. Бронзӕ дӕр ивта рӕстӕгимӕ. Фӕзындысты ӕхсысӕн ног пецтӕ ӕмӕ йӕ хӕрзхъӕддзинад зынгӕ фӕхуыздӕр ис. Дарддӕр йӕ фӕндаг ацыд ноджы дӕсныдӕртӕ ӕмӕ ирон адӕмы дард фыдӕлтӕм, ӕрдзы хъӕбултӕм, Кавказы хӕхты хъӕбысмӕ. Историйы сӕ зонынц куыд хъобайнӕгтӕ. Дарддӕр уӕ базонгӕ кӕндзӕн хъобайнаг бронзӕимӕ. Уый у ӕппӕты ирддӕр ӕмӕ ӕппӕты рӕсугъддӕр бронзӕ Кавказы рагон историйы. Ӕппӕты фыццаг ахуыргӕндтӕ хъобайнаг бронзӕйыл сӕмбӕлдысты ӕнудӕсӕм ӕнусы 1869 азы Уалдзӕджы Уӕллаг Хъобаны Тӕгиатӕй рацӕуӕг ӕлдар Хъаныхъуаты Хабосы зӕххыты. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕттӕ куы райвылдысты, уӕд ӕрхтӕ бакъахта дон ӕмӕ мӕнӕ аргъау куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ракалдысты ӕмбисонды рӕсугъд дзаумӕттӕ бронзӕйӕ, зӕхх хотыхтӕй, зӕхх хӕдзары дзаумӕттӕ, зӕгъ мигӕнӕнтӕ ӕмӕ иууылдӕр уыдысты хӕзнатӕ. Уыцы рӕстӕг бирӕ хъобайнаг бронзӕ. Хабос йӕхӕдӕг ауӕй кодта Фӕскавказмӕ, стӕй бирӕ бронзӕ саукъахджытӕ кӕй хонӕм, уыдон дӕр ауӕй кодтой Европӕмӕ. Фӕдавтой. Фӕдавтой ме фӕуӕй кодтой. Ӕмӕ ӕртӕккӕ Европӕйы бирӕ музейты и хъобайнаг бронзӕ ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у уыдон исбонмӕ. Хъобайнӕгтӕ уыдысты ӕцӕг нывгӕнджытӕ. Афтӕ хъӕрмудӕй цардысты ӕрдзимӕ ӕмӕ сӕ ӕрдз дӕр хъахъхъӕдта. Ӕмӕ куы кӕсӕм хъобайнаг дзаумӕттӕм, уӕд сыл уынӕм цӕрӕгойты нывтӕ, алыхуызон зайӕгойты нывтӕ. Афтӕ сӕрибар цард кодтой ӕмӕ нӕ зыдтой, кӕддӕр сӕм чидӕр ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ сӕ зӕххытыл ӕндӕр адӕм ӕрцӕрдзысты, уый. Хъобайнӕгтӕ ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъобайнаг цӕдистӕ уыдысты ӕртӕ Скӕсӕнырдыгӕй дӕр уыди цӕдис, Кавказы астӕу дӕр уыди цӕдис, стӕй ныгуылӕнырдыгӕй дӕр. Мӕнӕ астӕуӕй цы цӕдис уыди, уыцы хъобайнӕгтӕ цардысты Ирыстоны зӕххыл. Ӕмӕ Хъобаны куы байгом и, куы базыдтой ахӕм рӕсугъд бронзӕ, уӕд ма уый фӕстӕ ахуыргӕндтӕ ахӕм бронзӕ ссардтой Хуссар Ир дӕр, уым ис хъӕу Тли. Стӕй ма Цӕгат Ирыстон дӕр Адайдоны зӕппазы, Цъамады, Елхотты. Ӕмӕ Хъобаны базыдтой ӕнӕхъӕн дунейы дӕр. Сырӕзт дзы металлургион центр, кӕцыйӕн уыди стыр бастдзинӕдтӕ Иранимӕ, Богемиимӕ, Австриимӕ, Бавариимӕ. Ома апарахат сты базарадон ахастдзинӕдтӕ. Дарддӕр цӕуӕм, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ам цы дыууӕ витринӕйы, уыдон дӕр сты хъобайнаг, ам дӕр ацы дыууӕ витринӕйы дӕр и хъобайнаг хӕзнатӕ. Ӕмӕ уын зӕгъын, ам фӕзынди ӕфсӕйнаг, ӕфсӕйнаг. Уымӕн ӕмӕ хъобайнӕгтӕм ӕппӕты хӕстӕгдӕр чи царди, уыцы знӕмтӕ уыдысты скифтӕ. Ӕмӕ ам фембӕлдысты хъобайнӕгтӕ ӕмӕ скифтӕ ӕмӕ фӕзынди ӕфсӕйнаг. Цӕмӕн афтӕ рауади? Дунеон историйы скифты фӕзынд у ӕфсӕйнагимӕ баст, уымӕн ӕмӕ скифтӕ райдыдтой ӕфсӕйнагӕй кӕнын кусӕнгӕрзтӕ, хотыхтӕ. Зындгонд металлургтӕ уыдысты. Зындгонд металлургтӕ. Ӕмӕ хъобайнӕгтимӕ куы сымбӕлдысты, уӕд хъобайнӕгтӕн дӕр сӕ бронзӕ дзаумӕттыл фӕзынди ӕфсӕйнагӕй конд нывтӕ. Ӕвдӕм ӕнусы скифӕгтӕ куы ӕрбацыдысты хъобайнӕгтӕм, уӕд ӕрбацыдысты, цӕмӕй сӕ басӕттой, цӕмӕй сын байсой сӕ зӕххытӕ. Фӕлӕ рауади ӕмцӕдис. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ рауади? Мӕнӕ ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ хъобайнӕгтӕм нӕ уыди фыссынад ӕмӕ нӕ зыдтой, цавӕр взагыл дзырдтой. Фӕлӕ дӕтты нӕмттӕ, хъӕуты нӕмттӕ иууылдӕр фонетикон ӕгъдауӕй сӕ куы равзарӕм, уӕд амынд цӕуынц ирайнаг взагӕй. Ӕмӕ скифтӕ куы рбацыдысты ӕмӕ ӕмцӕдис куы сарӕзтой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыди цавӕрдӕр бындур ӕмӕ уый уыди ӕвзаджы бындур, ӕмбӕрстой. Кӕд тугӕй хӕстӕг нӕ уыдысты, уӕддӕр кӕрӕдзи ӕмбӕрстой. Стӕй балуан сты, фӕзындысты бинонтӕ дӕр, чи чындзы цыди, чи ус хаста, ӕмӕ афтӕмӕй фӕзынди ӕмцӕдис скифтӕн ӕмӕ хъобайнӕгтӕм. Скифты знӕмты нымӕц хӕццӕ кодта дӕсмӕ ссӕдзмӕ. Уыдонмӕ хауынц кавказаг скифтӕ, Сау денджызы былгӕрон чи царди, уыдон дӕр. Ӕмӕ дунеон историйы скифтӕ сты хӕстонтӕ, бӕхыл бадгӕ чи кодта ӕмӕ Фатымӕ ӕрдынӕй чи хӕцыди, ахӕм хӕстонтыл. Раисӕимӕ уал нӕ ныхас фӕуромдзыстӕм, тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, саккаг кодта ныртӕккӕ цы ӕмбӕхсӕм. Цӕгат Ирыстоны этнографи ӕмӕ историйы ӕхсӕнад Уацамонгӕйы сӕргълӕууӕг Цогойты Батрадз Батрадз бакуыста мӕнӕ ацы уӕлӕдарӕсыл, уӕдӕ алантӕ, скифтӕ, сӕрмӕттӕ, стӕй Хъобаны культурӕйы цы рӕсугъд ӕгъдау ӕрцыдис, уыдоныл дӕр ӕмӕ нӕ фӕнды гыццыл лӕмбынӕгдӕр базонын. Цом уал Батрадзӕн салам зӕгъӕм. Дӕ бон хорз, Батрадз, стыр бузныг. Дӕ бон хорз. Кӕй нӕ бавгъау кодтай дӕ рӕстӕг, фӕнды нӕ хӕстӕгдӕр базонын, мӕнӕ цы уӕлӕдарӕсыл бакуыстай, уыдон фенын, стӕй нӕ лӕппутӕй иу цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Нӕ? Дӕ хорзӕхӕй цӕума. Цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр базонӕм, ацы уӕлӕдарӕсыл цавӕр куыст ӕрцыдис, стӕй цӕмӕ гӕсгӕ ӕрцыдысты афтӕ арӕзт, уый тыххӕй равзӕрстам Батрадзимӕ скифаг уӕлӕдарӕс. Батрадз, дӕ хорзӕхӕй, куыд бакуыстай ацы уӕлӕдарӕсыл, цӕмӕ гӕсгӕ сӕ скодтай афтӕ, сӕ хуызтӕм гӕсгӕ, сӕ кондмӕ гӕсгӕ? Ацы уӕлӕдарӕс скифаг заманты сӕ сӕйрагдӕр уыди хӕст. Ӕмӕ дарӕс дӕр афтӕ конд у, ӕмӕ йыл ӕнцондӕр дарӕн куыд уа, йӕ хӕцӕнгӕрзтӕй афтӕмӕй. Ӕмӕ конд уыдысты иу цалдӕр дзаумайы, уый у мӕнӕ куырӕт, хӕлаф, дзабыртӕ ӕмӕ ма йыл худ вӕййы. Цармӕй худ кӕнӕ нымӕтӕй худ, алыхуызон дзаумӕттӕ. Ӕмӕ куыд кӕмӕн йӕ бон куыд уыди, афтӕ? Кӕмӕн йӕ бон куыд уыди, афтӕ кодтой, фӕлӕ ахӕм куырӕтыл ма уыди нывӕфтӕдтӕ. Нывӕфтӕдтӕ уыди сызгъӕринӕй дӕр, нымӕтӕй дӕр, цармӕй дӕр, ахуырстытӕ. Йӕ къухы кӕмӕн куыд ӕфтыд? Мӕ сыл цы уыдис ныв, уыцы нывӕфтыд цӕмӕй конд уыдысты? Цӕмӕ гӕсгӕ? Фысы сӕр, фарн. Алцыдӕр дзы уыди, мӕ цыма мӕнӕ алы адӕймаг цы сырды тыхыл фӕдзӕхст уыди, уыдӕттӕ йыл ӕвдыстытӕ уыди. Кӕнӕ арсы цӕсгӕмттӕ, кӕнӕ бирӕгътӕ, кӕнӕ цӕргӕстӕ. Бирӕтӕ кодтой нывӕфтыдтӕ нымӕтӕй, ахуырст нымӕтӕй. Мӕ-иу уыдысты тынг рӕсугъд алы хуызтӕй. Афтӕ арӕхстысты сӕ къухӕй Мама уый ӕстӕсӕм ӕнусы райдайӕнмӕ дӕр хӕццӕ ис, хӕдзӕртты дӕр дардтой. Дардтой, дардтой. Что ӕртӕккӕ заманы цы куырӕт и, ӕртӕккӕ заманы цы дзаумӕттӕ дарӕм ирон адӕм, уыдон дӕр скифаг дзаумӕттӕм гӕсгӕ ацырдӕм бӕттынц сӕ уӕлӕ. Уыдон, уый рацыди мӕнӕ йӕ уӕлӕ цы хӕцӕнгӕрзтӕ вӕййы, йӕ уӕлӕ цы дарӕс вӕййы, йомӕ гӕсгӕ. Зымӕ зӕгъын афтӕ ӕмӕ дзабыртӕ дӕр кодтой канд цармӕй нӕ, фӕлӕ нымӕтӕй дӕр кодтой. Галы цармӕй кодтой. Кӕмӕн, уымӕн уый дӕр афтӕ, кӕмӕн цы фадат уыди, афтӕ-иу сарӕзтой. Ӕмӕ ма дзы сызгъӕрин Стӕй бӕхджынтӕ уыдысты мӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ хъуыди, цӕмӕй бынтон фидар дзабыртӕ уой. Йӕ хӕлаф дӕр, йӕ Ай мах ӕртӕккӕ вдисӕм тынг хуымӕтӕг скифаг хӕстоны хӕстоны дзаумӕттӕ. Тынг тынг хуымӕтӕг. Уымӕн ӕмӕ куы райсӕм паддзахы дзаумӕттӕ, уыдон сты бынтон ӕндӕр сты. Диссӕгтӕ. Бынтон диссӕгтӕ. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ конд у. Се гъдау и уыдонӕн дӕр хицӕн. Фӕлӕ кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзимӕ тынг, тынг ӕмхуызон сты. Просто сӕ, сӕ конд алыхуызон у. Кӕмӕн сызгъӕринӕй, кӕмӕн хорз цармӕй, кӕмӕн рӕсугъд цармӕй, кӕмӕн хъуымац, рӕсугъд хъуымац уыди, зынаргъ хъуымац. Кӕнӕ сӕ нымӕттӕ дӕр алыхуызӕттӕ уыдысты. Сӕ сӕ нымӕты конд, нӕ? Сӕ нымӕты конд, о, уӕдӕ, уӕдӕ. Стӕй ма ӕрӕджы бастой. Зӕххы цыдӕриддӕр баззади уыцы замантӕй, мӕнӕ археологтӕ кӕй сисынц, уыцы ӕрмӕгтӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ мах ӕртӕккӕ аразын куы байдайӕм, нӕ, уӕд ахӕм дзаумӕттӕ уыдзысты, мах цы вдисӕм абон, уыдзысты хуымӕтӕг. Уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ ис ахӕм дзаумӕттӕ ӕмӕ тынг зынаргъ, тынг зынаргъ хӕцӕнгӕрзтӕ, тынг зынаргъ ӕрмӕгтӕ сӕм. Сыгъзӕрин Уыды заманты мӕ ныртӕккӕ Дамаск кӕй хонынц, ахӕм хъаматӕ дӕр уыди, ахӕм кӕрдтӕ дӕр сӕм уыди. Что Ӕркӕс-ма, ис вӕййы афтӕ фехъусӕн, ӕгъдауы тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм нӕ, фӕлӕ эр зӕгъӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ уӕлӕдарӕсы тыххӕй дзурӕм. Ӕмӕ абон Раисӕимӕ федтам уый дын сӕрмӕтаг, скифаг, Хъобанӕй цы рӕсугъд культурӕ ӕрцыдис, уыдон, аланты. Ис уӕндонӕй зӕгъӕн, ӕмӕ нӕ цыдӕр се ппӕтимӕ дӕр бӕтты. Ис, куыннӕ. Уӕлӕдарӕсмӕ гӕсгӕ. Уӕлӕдарӕсмӕ гӕсгӕ. Алкӕмӕ дӕр нӕ цыдӕ иу кӕны уыцы уӕлӕдарӕсимӕ. Рон, хотыхтӕ. Рон, худ, сӕ куырӕттӕ, сӕ, сӕ хӕлӕфтӕ, уымӕн ӕмӕ хӕлаф, хӕлаф Европӕмӕ бахауди нӕ фыдӕлты фӕрцы. Хӕлаф ӕрхъуыды кодтой. Уӕды заманты мӕнӕ хъобайнаг культурӕ куы уыди йӕ уӕды замантӕй, ӕмӕ скифтӕ та сты сӕ байзӕддӕгтӕ, сӕ фӕсивӕд. Мӕ уыдон куы баивтой уыцы культурӕ, уӕд ӕнӕхъӕн къорийыл апырх сты ӕмӕ семӕ сӕ дзаумӕттӕ ахастой. Ӕмӕ Уӕдӕ хӕлаф мах фыдӕлтӕ ӕрхъуыды. Хӕлаф фыццаг хатт Европӕмӕ бахауди нӕ фыдӕлтимӕ. Уымӕй уӕлдай, загътам, ис цавӕрдӕр иуӕг нӕ, скифтӕ, сӕрмӕттӕ, алантӕ, хъобан адӕмӕн цыдӕр нӕ иу кӕны уӕлӕдарӕсы, загътай, хӕлаф, рон, хотыхтӕ. Уыдон уыдысты алы дугты, фӕлӕ уыдысты уӕддӕр цавӕрдӕр хуызы иу, нӕ? Уже уыдысты иу, куыд зӕгъон, мӕнӕ иу къорд. Рӕстӕгимӕ нӕ ивтой. Рӕстӕгимӕ нӕ ивтой, уымӕн ӕмӕ адӕймаг хӕсты мидӕг цӕмӕй архайы, уыдон тынг бирӕ не сты. Фӕрӕт, кард, фат ӕмӕ ӕрдын. Не взаг, нӕ культурӕ, стӕй ма уӕлӕдарӕсы культурӕ, уыдон сты цы нӕ бӕтты нӕ рагфыдӕлтимӕ, уый. Уый абоны фембӕлдмӕ мӕн уый тыххӕй фӕнды, цӕмӕй йӕ фӕсивӕд дӕр зоной ӕмӕ ӕмбарой. Уымӕн ӕмӕ дзы фыссӕн, стӕй дзурӕн бирӕ цыдӕртӕ ис, фӕлӕ йӕ дӕ истори куы нӕ вдиса, уӕд уый раст нӕу. Махӕн та радзурынтӕ бирӕ, фӕлӕ сӕ куы нӕ вдиса, уӕд сӕ кӕмӕн цы бамбарын кӕндзӕн. Стӕй чи цы дзуры ӕмӕ фыссы, уыдон уынӕм, фӕлӕ сын нӕ бон ницы у, мӕнӕ нӕ равдыстӕй уӕлдай. Герма раст мӕнӕ суанг дӕр йӕ куырӕт кӕцырдӕм бӕтгӕ у. Уый дӕр абон, абон дӕр ма цухъатӕ ацырдӕм фехгӕнынц. Уымӕн ӕмӕ йӕ уӕлӕдарӕс ауыл ацы куырӕтыл йӕ уӕлӕмӕ вӕййы ӕндон хӕдон цӕппӕртимӕ ӕмӕ уыцы хӕдон дӕр ацырдӕм бӕттинаг бӕтгӕ вӕййы. Галиуырдӕм. Галиу. Ерма скифыл цы хъуамӕ уа конд? Худ. Худ? Ӕнӕмӕнгӕй худ, фӕлӕ нӕм ис худ, ӕмӕ ӕртӕккӕ сӕ иумӕ куы скӕнӕм, уӕд равдисдзӕн йӕхӕдӕг йӕхи. Табуафси дӕ хорзӕхӕй. Иу гыццыл бабыхс, нӕ гыццыл ӕфсымӕр. Ахӕм хӕдон-иу дардтой скифтӕ се ппӕт. Конд-иу уыди бӕхы цӕфхӕдтӕй, ӕсчъытӕй, цармӕй. Алы цӕппӕр дӕр-иу хицӕнӕй кодтой, арӕзтой, фӕлӕ ӕфсӕйнаг ӕндон хӕдон уыди се ппӕтӕй зынаргъдӕр. Ӕмӕ ма ауыл паддзахӕн-иу скодтой уӕлдай буцӕн. Алы цӕппӕрыл ма-иу сызгъӕрины тылд уыди, сызгъӕрины йӕ уӕлӕ. Ӕмӕ-иу тынг рӕсугъд уыди. Ӕмӕ ӕрхуыйӕ дӕр-иу кодтой цӕппӕртӕ. Что ацы хӕдоны фат, фаты бырынкъ нӕ хизы. Фаты ӕртихӕй нӕ хизы. Йӕ мидӕгӕй та сӕракӕй, нӕ? Мидӕгӕй сӕракӕй кӕнӕ, кӕнӕ нымӕтӕй йӕ быны. Цӕмӕй мыййаг куы бахиза фат, уӕд дзы нынныхсы. Ӕмӕ адӕймагӕн ницы вӕййы. Студ ма цӕппӕртӕ чи сты, цӕппӕртӕ, уыдон ӕвдисӕн сты сӕ бынаты хицауы буар, залиаг калм. Залиаг калм. Стӕ ма зӕгъ мӕ хъавтӕн, мӕ раст цыма денджызон цӕрӕджы иду. Уода, уода, уода. Уыдӕттӕ, уыдон сты мифологон это, ӕвдис, домбе, да, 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 да. Уода, уода. Что йӕ худ та у мӕнӕ сырххудджынтӕ кӕй хонынц тиграхауда. Уыдон сты мӕнӕ адон. Ахӕм худтӕ кодтой цармӕй дӕр, нымӕтӕй дӕр ӕмӕ йӕ сӕйрагдӕр ӕвдисӕн у, ома уари, цӕргӕс уари. Адон сты йӕ базыртӕ, йӕ къӕдзил ӕмӕ йӕ сӕр. Ма ныртӕккӕйы заманы бирӕтӕ худгӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ цъиусӕртӕ уыдон хуыдтой. Ага. Уырдыгӕй рацыди? Уырдыгӕй рацыди. Ма уый та цӕимӕ баст уыди? Уый дӕр мифологи у, Уымӕн ӕмӕ, уымӕн ӕмӕ цӕргӕс кӕнӕ уари уыди нӕлгоймаджы бардуаг. О, бардуаг. Что ма мӕнӕ йӕ ахӕм гыццыл хъамагонд чи у, уый хуынди кард. Равдис ма нын ӕй. Кард? Хуыдтой йӕ кинак берзейнӕгтӕ. Кӕнӕ грекъаг адӕмӕй хуыдтой акинак. Скифтӕ та хуыдтой кард. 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 Ис ма йӕм фӕрӕт уымӕй размӕ. Уымӕй уӕлдай, уымӕй уӕлдай ма йӕм ис фӕрӕт, ӕмӕ-иу хӕстӕгмӕ-иу йе знагимӕ Ацы, ацы фӕрӕт дӕр. Археологтӕ цы хӕзнатӕ систой, нӕ? Уыдонмӕ гӕсгӕ. Адон иууылдӕр конд сты археологон материалтӕм гӕсгӕ иууылдӕр. Конд у реконструкци, куыдӕй зӕгъон, Ростовской областы кӕй ссардтой, скифаг реконструкци скодтой, уый советон заманы размӕ. Ма Ёмӕ гӕсгӕ конд у. Ӕмӕ ма уыдис нывӕфтыд фӕрӕтты дӕр, нӕ? Ай у хуымӕтӕг у. Ай хуымӕтӕг у. Ӕмӕ бирӕ, бирӕ фӕр... ис сӕм бирӕ фӕрӕттӕ. Сӕ хуызтӕ дӕр алыхуызӕттӕ сты. Ӕмӕ цыргъыдӕ мӕнӕ цирхъ кӕй хонынц, цирхъ, уӕд ахӕмтӕ дӕр сӕм и. Чи цыбырдӕр, чи дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, хӕстмӕ хорз уыди. Ай хӕстмӕ хорз уыди, фӕлӕ ма-иу сӕ хъӕдтӕ цыбыр кӕмӕн уыдысты, уыдон та ӕппарынмӕ хорз уыдысты. Фехстой-иу сӕ, о, йе знагыл. Йӕ уӕлӕ ма-иу уыди, сӕхиуыл ма-иу скодтой бирӕгъы цӕрмттӕ. Бирӕгъы цӕрмттӕ? Бирӕгъы цӕрмттӕ. Се уӕхсчытыл, нӕ? Се уӕхсчытыл, цӕмӕй се знагы бӕхтӕ-иу тӕрсгӕ кӕной. Ӕмӕ-иу ныццавтой фӕстӕмӕ. Йӕхи бӕх-иу ахуыр уыди, йе знагы бӕх та-иу бирӕгъы тӕфмӕ тӕрсгӕ кодта. Афтӕ хиндзинад-иу сын разынд. Стод мӕнӕ ӕрдын ӕмӕ фат. Уый та сӕ сӕйрагдӕр хӕцӕнгарз, уымӕн ӕмӕ дардмӕ-иу йе знӕгты амардта. Ӕмӕ куыддӕр ӕй хъуыды кодтой, ахӕм тыхджын хӕцӕнгарз, сыкъатӕй конд, стджытӕй конд уыди. Йӕ бирӕ хӕйттӕ уыдысты стджытӕй, сыкъатӕй, ӕмӕ тынг, тынг тыхджын уыди. Ӕмӕ-иу Ӕмӕ-иу йе знӕгты ӕмӕ бӕлас кӕрӕдзиуыл куыд сбадын кодтой хъӕдырмӕг? Баныхӕстой сӕ-иу. Ныхас ныхасгонд сты, ӕмӕ ма сӕ уӕлӕ цармӕй здыхт уыдысты. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх, тынг фидар. Ӕмӕ Ай, ай уыди уыцы заманы ахӕм хӕцӕнгарз цымыдисаг, ӕмӕ ай руаджы нӕ фыдӕлтӕ фӕтыхджындӕр сты ӕмӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйыл апырх сты. Ӕмӕ ахӕм знаг дӕр дзы нал уыди, йӕ дзаумӕттӕ кӕмӕн фӕрӕзтой, ахӕм хӕцӕнгарзӕн. Уӕвгӕ дын мах хъуамӕ зӕгъӕм стыр-стыр бузныг. Дӕ фӕрцы ӕрмӕстдӕр нывты нӕ, фӕлӕ ма абон нӕхи цӕстӕй федтам, банкъардтам, цавӕр уӕлӕдарӕс уыди, цавӕр хотыхтӕ уыдысты. Исӕй уӕндонӕй зӕгъӕн, нӕ фыдӕлтӕм Скиф дӕхи дзӕбӕхаты, салдз дӕр хорз. Чи нӕм кӕсы, уыдонӕн арфӕ. Табуафси. Сӕрмӕтты хӕстон бӕхджынтӕ скифтӕй уӕлдай уыдысты ифтонг ӕфсӕйнаг хӕцӕнгарзӕй. Сӕ ӕрцыты алы хуызтӕ вӕрд сты ацы витринӕты. Сӕрмӕттӕм фӕзындис къӕйдуртӕй астӕрд сӕрак хӕдӕттӕ, скифтау сын уыдис цалдӕргай бӕхтӕ. Бердзенаг фысджытӕм гӕсгӕ уыдысты амазонкӕты байзӕддӕгтӕ. Тохы быдыры сӕ сылгоймӕгтӕ семӕ хӕцыдысты ӕмсӕр, уыдысты ма хъомылгӕнӕг мадӕлтӕ ӕмӕ сын цы рӕстӕгмӕ цӕрӕнуӕттӕ уыд, уым ӕфсинтӕ дӕр. Уӕдӕ сӕ кӕстӕртӕ дӕр авдӕнӕй рахизгӕйӕ сабибонтӕй ахуыр кодтой хӕстон сусӕгдзинӕдтыл. Нӕ дуджы агъоммӕ цы ивддзинӕдтӕ уыдис адӕмты царды, уым стыр фӕд ныууагътой сӕрмӕттӕ. Зӕгъӕм, сӕ хӕстон балцыты азарӕй хӕлын райдыдта скифаг паддзахад дӕр. Куыд загътон, афтӕмӕй сӕрмӕттӕ уыдысты хӕстонтӕ ӕмӕ бирӕтӕ ацыдысты Ныгуылӕн Европӕмӕ ӕмӕ хӕцыдысты мыздыл. Фыццӕгӕм ӕнусы ног дуджы, фыццӕгӕм ӕнусы иууыл цӕгатаг ирайнаг знӕмтӕ дӕр ӕрбамбырд сты ӕмӕ скодтой ног цӕдис, Аланты цӕдис. Не мдугӕтты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый уыди вазджын хъуыддаг. Мӕнӕ йӕм цы артефакттӕ уынут, уыдон археологтӕ ссардтой Беслӕны дзӕппазы. Беслӕны дзӕппӕзтӕй цы хӕзнатӕ систой археологтӕ, уыдон сты тынг хъӕздыг. Цӕуыл дзурынц цымӕ? Чи уыдысты сӕ хицӕуттӕ? Кӕй къухты хъарм сӕ тавта дард ӕнусты фӕлмы? Гӕнӕн ис, ӕмӕ рӕстӕджы цыдимӕ ацы фӕрстытӕн дзуӕппытӕ райсӕм. Аланты паддзахад йӕ тӕмӕны куы бацыд, уӕд Магас, Дидиаков ӕмӕ иннӕ алайнаг сахартӕ егъау ӕмӕ хъӕздыг кӕй уыдысты, ацы ӕрмӕг ууыл дзуры. Ӕртӕ базарадон фӕндаджы дӕр куыд нӕ размӕ кодтаиккой нӕ фыдӕлты цард. Хъаспы фӕндаг, Сау денджызы фӕндаг ӕмӕ Терчы былгӕрӕтты Тырсыгомыл цы фӕндаг цыд Фӕскавказмӕ, уыдон. Фӕзындысты ног дзаумӕттӕ ӕмӕ фӕлындӕнтӕ. Раисӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ, се хсӕн бӕрӕг бынат ахсынц мӕнӕ ацы аивконд кӕсӕнтӕ. Къала сӕ бирӕ ис, уымӕ гӕсгӕ ма дзы абон дӕр ис хи фенӕн. Ссардтой сӕ канд сылгоймӕгты нӕ, фӕлӕ ма сабиты ӕмӕ нӕлгоймӕгты ингӕнты дӕр. Фӕлӕ та бӕстӕтӕ нынкъуыстысты дыккаг ӕнусӕй цыппӕрӕм ӕнусмӕ. Историктӕ схуыдтой Великое переселение народов. Фӕзындысты ног цӕдистӕ, фесӕфтысты ӕнӕхъӕн паддзахадтӕ, се хсӕн Аланты паддзахад дӕр. Фыццаг цӕф ӕрцыд 1212 азы, фӕстаг 15 апрелы 1395 азы. Мӕнӕ ацы залы и ӕвӕджиауы рӕсугъд хӕзнатӕ. Ӕмӕ йӕ куыд загътон, афтӕмӕй ӕвдӕм ӕнусӕй дыууадӕсӕм ӕнусмӕ уыди нӕргӕ паддзахад. Мӕнӕ ам цы артефакттӕ уынут, уыдон уыдысты къах, уыдон ӕркъахтой нӕ археологтӕ Октябрьскийы. Ӕмӕ ам уын радзырдтон ирон, алайнаг уӕздан хӕстонты тыххӕй. Фӕлӕ куыд фӕстагмӕ ахӕм хӕстонтӕ историйы баззадысты, фӕзындысты ӕхсаргард, фӕзындысты ӕгъдӕнцойтӕ ӕмӕ федтам хъобайнаг хӕстоны, федтам скифаг хӕстонты, сӕрмӕтаг, иумӕ дӕр дзы нӕ уыди ӕгъдӕнцойтӕ, уымӕн ӕмӕ уыдысты диссаджы барджытӕ. Ӕмӕ Историкты хсӕн уыди, мӕнӕ абон бирӕ рӕстӕг историктӕ иртасӕн куыстытӕ кодтой, кӕцӕй ӕрцыди Ныгуылӕн Европӕмӕ ахӕм хӕстонтӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕстоны дзаумӕттӕй уӕлдай ма дзы мӕнӕ сылгоймаджы фӕлындӕнтӕ. Уымӕн ӕмӕ Куыд загътон, афтӕмӕй Аланийыл цыди стыр зӕлдаг фӕндаг, ӕмӕ бирӕ фӕлындӕнтӕ конд цыдысты Аланийы, фӕлӕ дзы ӕрласӕггӕгтӕ дӕр уыди. Йӕ артефакттӕ та сты Змейкӕйы дзӕппазӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ам цы хӕзнатӕ и, мӕнӕ бӕхы дзаумӕттӕ, сылгоймаджы фӕлындӕнтӕ. Уыдон дзурӕг сты ууыл, ӕмӕ Аланы паддзахад уыди тынг хъӕздыг. Алкӕй дӕр хъӕуы рагон ӕмӕ кадджын фыдӕлтӕ. Алантыл кӕрӕдзи тонынц Цӕгат Кавказы адӕмтӕ. Алчидӕр сӕ хоны йӕ фыдӕлтӕ. Факттӕ ӕмӕ дунейы стыр ахуыргӕндтӕ цы дзурынц, уый сӕм нымады дӕр нӕу. Рӕдийынц. Абайты Васо дзырдты историон равзӕрдӕй скодта бӕлвырд хатдзӕг. Почти вся терминология, связанная с верховой ездой, исконное иранское наследие. Ахӕм терминтӕ сты барӕг, уидон, ӕфтаугӕ, ӕхтонг, дымитонг, ӕгъдӕнцой. Уыдон ӕвдисынц ӕнусон культурон традици скифтӕ, алантӕ ӕмӕ иры иудзинад. Тамерланы кардӕй басыгъд ӕмӕ цагъды фӕци Цӕгат Кавказ, черкесаг адӕм, цӕцӕн, кӕсӕг ӕмӕ балхъар, алантӕ. Чи ма сӕ аирвӕзт, уыдон фӕлыгъдысты хӕхтӕм. Хуыцауӕн табу, уӕд ӕрфидар сты ам. Фынддӕсӕм ӕнусмӕ фӕзындысты хицӕн ӕхсӕнадтӕ Тырсыгом, Дӕргъӕвсгом, Куырттатгом, Уӕлладжыргом, Туалгом ӕмӕ Дыгургом. Ӕмӕ мӕнӕ ацы этнографион материалтӕ сты, мӕнӕ цыппӕрдӕсӕм ӕнусӕй стӕсӕм ӕнусмӕ хӕхбӕсты куы царди, уӕд уыцы царды ӕвдисӕнтӕ. Ӕмӕ фыццаджыдӕр мӕнӕ ӕрбакӕсут ма яс дуӕрттӕм. Мӕнӕ адон сты дамгъӕтӕ, нысантӕ. Ӕппӕты фыццаг фӕзындысты сӕрмӕттӕм, ифӕстӕ фӕзындысты иннӕ адӕмтӕм дӕр. Фӕлӕ ӕппӕты фыццаг уыдысты сӕрмӕттӕм ӕмӕ уыдысты хицӕн адӕмы, хицӕн мыггагы. Ӕмӕ ацы дуӕрттӕ сты Гӕлиатӕй ӕмӕ Тӕгиатӕй раст, ома Дыгуры ӕхсӕнадӕй ӕмӕ Тӕгиаты ӕхсӕнадӕй. Ӕмӕ ацы культурӕ, ацы дамгъӕтӕ, ацы символтӕ уыдысты ӕрмӕстдӕр дыууӕ ӕхсӕнады. Ӕмӕ баст сты хъонахъдзинадимӕ, куначество уырыссагау, лымӕндзинад. Ӕмӕ уазӕг куы рбацыди, уӕд-иу ын цӕттӕ уыди уазӕгуат. Стӕй-иу фӕстӕмӕ куы цыди, уӕд-иу ын хӕдзары хицау бар радта, цӕмӕй дуарыл ныффысса йӕ мыггаджы дамгъӕ. Мӕнӕ ма райсӕм йӕ ацы дамгъӕ, йӕ у Тугъанты дамгъӕ. Ӕмӕ уыцы Тугъанты лӕг уыди, йӕ фыдымад уыди кӕсгон Кудинетова, йӕ ус дӕр уыди кӕсгон Бабина Анзорова. Йӕхӕдӕг уыди дыгурон. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй дыгур уыдысты хӕстӕгдзинад ӕййӕфтой кӕсӕгимӕ. кӕсӕгимӕ. Ӕстдӕсӕм ӕнусы дыккаг ӕмбисӕй ӕнудӕсӕм ӕнусы фыццаг ӕмбисмӕ ацы культурӕ парахат уыди. Фӕлӕ куыд фӕстагмӕ йӕ ахадындзинад фесӕфти. Ай у Сафайы рӕхыс. Кувгӕ кӕмӕ кодтой ирон адӕм, уыцы дзаума баст у уӕларвон тыхтимӕ. Алы ирон хӕдзары дӕр кувынц Сафамӕ, рӕхысы бардуагмӕ. Ӕмӕ ӕвналын ӕм нӕ уыди, ӕвзӕр дзыхӕй дзурӕн дӕр ӕм нӕ уыди. Мӕнӕ-иу чындз куы рбакодтой, уӕд-иу ӕй ӕртӕ хатт дӕр зилын кодтой. Нӕ фыдӕлтӕ хӕхбӕстӕй быдырмӕ куы лыгъдысты, уӕд-иу дӕр йӕ рӕхыс нӕ ныууагъта хӕхбӕсты. Мӕнӕ ай та у аг, бӕгӕныйы аг. Иронау цӕджджинаг, цӕджджинаг уырыссагау лужёный котел. Ахӕм цӕджджинагы фыхтой ӕлутон нуӕзт. Ай у цырагъ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ зӕгъдзӕн, кӕнӕ ӕлдары галуанӕй уыди, цавӕр хӕдзарӕй уыди, фӕлӕ цырагъ дӕр. Ӕмӕ дзы ис мӕнӕ ам ис ариаг ӕхсӕнады конд. Ома мӕн ариӕгтӕ куы фӕзындысты, уӕд ариаг ӕхсӕнад дих кодта ӕртӕ дих кодта ӕртӕ хайыл: уӕлӕрвтыл, астӕуӕй адӕмыл ӕмӕ дон ӕмӕ зӕххыл. Арӕх фӕхъуыды кӕнын, цавӕр миниуджытӕ ӕмӕ хъару хъуамӕ уа адӕймагмӕ, цӕмӕй куса музейы, цы сӕ хицӕн кӕны махӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы стыр хъару нӕ хъӕуы. Фӕлӕ чидӕртӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзынц интернеты тыгъдады фыстӕджытӕ фысгӕйӕ, иннӕтӕ та дард бӕсты цӕргӕйӕ, кӕйдӕрты та ӕппындӕр не вдӕлы уыцы ӕнкъарӕнтӕм. Фӕлӕ не хсӕн ис йӕ адӕмы истори чи зоны, ивгъуыд ӕмӕ фидӕнӕн йӕ ӕрвылбоны куыстӕй стыр хай чи радих кӕны. Фидӕны фӕлтӕртӕн фыдӕлтӕ цы кад, ном ӕмӕ намыс ныууагътой, уый узӕлгӕ чи хъахъхъӕны. Бӕлвырд, се хсӕн Суанты Раисӕ дӕр. Хъазбег, абон нӕ экскурси фӕуыдзыстӕм ирон фынгӕй. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ ахӕм ирон фынгтӕ уыди алы хӕдзары дӕр. Стӕй канд ирон фынгтӕ нӕ, фӕлӕ хӕдзары дзаумӕттӕ иууылдӕр кодтой хъӕдӕй. Уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ иууылдӕр уыдысты ӕрмдӕснытӕ. Ӕрмдӕсныты дӕр куы нӕ уыдаиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ паддзахад йӕ къахыл дӕр не слӕууыдаид. Ӕмӕ абон нӕ бон нӕ уыдаид ахӕм диссаджы хӕзнатӕ уӕ размӕ рахӕссын. Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ ма уыцы куыст ӕрмӕстдӕр цинтӕ ӕмӕ фарн куыд ӕрхӕсса уӕ музейӕн дӕр, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ адӕмтӕ цӕуы ацы музеймӕ дӕр ӕмӕ уыдонӕн дӕр. Раиса, рӕстӕг ӕрхӕццӕ и, мах, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕндаг ссардзыстӕм, дӕуӕн та стыр-стыр бузныг. Мӕнӕ не ппӕты номӕй абон кӕй базонгӕ кодтай уӕ диссаджы экспозициимӕ. Уӕвгӕ, уӕ музей кӕй фӕрцы, кӕй хъӕппӕрисӕй фӕзынди, цавӕр у уӕ истори уӕхицӕн? Музей фӕзынди 2014 азы ЦИПУ-йы ӕмӕ институт историйы ӕмӕ археологийы институты хъӕппӕрисӕй. Стыр ӕвӕрӕн бахастой институты кусджытӕ, биноныг бакуыстой, ӕнӕзӕрдӕ ӕнӕзӕрдӕхудт фӕллой бакодтой, цӕмӕй абон фидӕны фӕлтӕртӕ феной нӕ рагфыдӕлты хъӕздыг материалон культурӕ. Стыр бузныг ма мӕ зӕгъын фӕнды университеты разамындӕн дӕр, Угъаты Аланӕн. Кӕддӕриддӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууы ӕмӕ цы фарстатӕ нӕм сывзӕры, уыдон лыггонд ӕрцӕуынц. Уӕдӕ зӕгъӕн ма амондджын адӕм стут. Уӕвгӕ ма истӕуыл тыхсут, цы ма уӕ фӕндид? Мӕнмӕ нӕм стыхсӕм, иу-дыууӕ залы ма нӕм фылдӕр куы уаид, уымӕн ӕмӕ нӕ хӕзнатӕ сты тынг бирӕ, ӕмӕ цӕмӕй адӕм феной Аланийы ӕвидигӕ хӕзнатӕ, ӕмӕ нӕ фӕзуат гыццыл куы фӕуӕрӕхдӕр уаид ӕмӕ нӕ бон куы суаид уыцы хӕзнатӕ равдисын, уый мӕ фӕнды. Мӕнӕ тӕрсут кусынӕй? Уӕ куыст фӕфылдӕр Нӕ куыст уарзӕм, нӕ куыст уарзӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ истори нӕ бамӕг уыдзӕни, нӕ куыст куы уарзӕм. Ер афтӕ куы райсӕм, уӕд ацы бынӕттӕм, стӕй ацы экспонаттӕм дӕхицӕн цавӕр ахаст и, куыд адӕймагӕн? Ер куыд адӕймагӕн иууылдӕр мын сты, мӕнӕ сӕ се ппӕт дӕр цыма уд бацыди. Мӕнӕ райсомӕй куы рбацӕуон, мӕ дуар куы бакӕнон, мӕ фыццаг ныхас вӕййы афтӕ, уӕ райсом хорз уӕд ӕмӕ уыл рӕсугъд райсомтӕ цӕуӕд. Фӕстӕмӕ куы фӕцӕуӕм, уӕддӕр алы фыццаг залы, фыццаг кабинеты, уӕртӕ цы гыццыл кабинеты бадӕм, уым, уый фӕстӕ уӕртӕ уыцы залы ам дӕр фӕзӕгъын хӕрзбон ут, райсоммӕ дзӕбӕх ут. Йемӕ Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ ацы бынӕтты фарн куыд уа, ам цы бардуаг ис ацы бынӕтты, уый хорзӕх дӕр уӕвӕд. Йемӕ бузныг, кӕй саккаг кодтат, тынг ӕхсызгон мын у, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Ӕвӕццӕгӕн нӕ бирӕ адӕмтӕ фендзысты, ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, махӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕн. Ӕхсызгонӕй уӕм ӕнцонтӕй бахауын ацы бынатмӕ? Ӕнцонтӕй бахауын нӕй, уый тыххӕй мӕ ныртӕккӕйы рӕстӕджы уӕхӕдӕг зонут. Уӕхи хъахъхъӕнут? О, нӕхи хъахъхъӕнӕм. Ма куыд ӕрбацӕуӕн ис ардӕм? Ис ӕрбацӕуын, ӕрбадзурын телефонӕй 33, 33, 73, 211. Ӕмӕ ӕрбарвитын фыстӕг нӕ ректоры номыл, цӕмӕй уын бар радтой ӕрбацӕуын нӕ музеймӕ. Ӕрбацӕуынӕн фидын нӕ кӕнӕм лӕвар. Алчидӕр лӕвар йӕ бон у ӕрбацӕуын бинонтӕн дӕр, скъолатӕн дӕр, хицӕн адӕймӕгтӕн. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, Ирыстоны истори зынаргъ кӕмӕн у, иузӕрдионыл чи у, куыдфӕнды цӕстӕй йӕм чи нӕ кӕсы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны адӕм иууылдӕр куы зоной нӕ республикӕйы истори, уӕд нӕм алырдыгӕй нӕ ныхылдзысты, нӕ нӕм лӕбурдзысты ӕмӕ нын нӕ номыл... Ӕмӕ нын нӕ ном нӕ исдзысты. Ӕмӕ нын нӕ ном нӕ исдзысты. Бузныг. Бузныг. Стыр бузныг ног фембӕлдмӕ. Дзӕбӕх у. Емӕ сымахӕн дӕр бузныг. Куыд бамбӕрстат, уымӕ гӕсгӕ ӕрхӕццӕ кӕронмӕ нӕ абоны фембӕлд. Нӕ фыдӕлты хӕзнатыл кӕй андзӕвыдыстӕм, уый ӕрцӕрын кодта ӕнахуыр цин зӕрдӕйы, уый та хӕссы фарн ӕмӕ амонд нӕ фӕндӕгтӕм дӕр, стӕй уырны нӕ уӕ цардмӕ дӕр. Мыййаг искӕй ӕрфӕндыди, уӕд саккаг кӕнут. Цӕгат Ирыстон, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университет, Аланийы рагзаманты музей. Нӕ ног фембӕлдмӕ стыр бузныг!